bagal daw, kanya ito yung aming kabsat. Itataman ket kahit ko ngayon i-share kanya yun, ti isuro ni Hesus Kristo, apod no nga adalan na. Kasi itatangagun daw ay, adun dagiti pang ibagbaga, nga isuda ka no adalan, o ket nagbasar da pa met iti standard, noon yung ti pagbasaran ti tao, na ibagadang adalan, ket jay ti kunada, o da ito yung adalan, kasi kasto iti may bagada, about kanya na. Ngam ti sao ni Apo Diyos, at ti talo nga text or verse nga isuro ni Hesus Kristo, nga pakabigbigan talaga iti pudno nga adalan na, adalan ni Hesus Kristo. May sa iti dayti, ket iti John chapter 8 verse 31. Ti isuro ni Hesus Kristo, apudno nga adalan. Kinunangarod ni Jesus kadagiti Hudyo anamati ken kuana. Nagtalinait kayo iti panursurok, da kayo dagiti napaypayso nga adala. Then Jesus said to the Jews who had believed him, if you continue in my word, you really are my disciples. Kat iti ka chapter 8 actually, isuro na about iti nangyari nga parang pakaunda yun na manakamakalala nga babae. And then, isurun Jesus Christ nga isunod di silaw, dito'y lubong. And then, after iti, rumar dito nga verse, and then dito nga passage, sumasarono, isurun na about iti, panangamu iti pudno, nga isuti gumapong dante iti panakawaya-waya, babayin kan Jesus Christ. And then, iti nga verse 31, kuno ni Jesus, kadagiti namati, kanya na nga Jewish, nga Hudyo, nga no agtalinait kayo ti panursurok, da kayo dagiti napaypayso nga adala. If you continue in my word. And then makita tayo nga namati ngay una sakbay nga agtuloy talaga iti sao ni Apo Diyos. And then dagiti namati iti daytang gundaway dagiti apostles ni Jesus Christ nagbiagda nga naibasar iti sao ni Apo Diyos laeng. Ket di ti pakabigbigan ti adalan ni Hesus Kristo. Nagbiagda, babay iti sao ni Apo Diyos nga dapat patyenda. Nagbiagda nga iti sao ni Apo Diyos iti dapat nga aramiden da. And then iti amin, iti panagbiagda kat naibasar iti sao ni Apo Diyos. Di iti dapat style na, di ko nato nga adalan ni Hesus Kristo. Siyempre, namati dagitoy. Nga dati yung namati. And then dapat, ibasar tayo nga rot, nga panagbiag tayo, aming nga aramiden tayo, iti sao ni Apo Diyos. Kasi iti identity no anya talaga ti adalan ni Hesus Kristo. Hesus Kristo. Nga naibasar iti sao ni Hesus Kristo mismo. Saan kat nga conformity na ibasaran na. Agbibiyag talaga amin iti sao ni Apo Diyos. Iti adalan. Saan kat nga mamingsan o mamindua no di kat amin nga panagbiag tuloy-tuloy nga agtungpal or aramidan ti kayat ni Hesus Kristo. May sapay nga verse nga ibaga ni Hesus Kristo. Kuna na iti John chapter 13 verse 35. May suro ni Hesus Kristo nga pudno nga adalan. No agiinayat kayo, maamuan to ti amin a tao ada kayo dagiti adala. By this everyone will know that you are my disciples if you love one another. May kadwa iti daytoy nga isuro ni Hesus Kristo ket di panagayat iti pada nga tao. Panagiinayat dagiti namati. And then, tinagbasaran di nga ayat, dito nga command, ket nagbasad dapat no si asino ni Apo Diyos nga adda kanya tayo. Kasi di rumar iti dito nga ayat, ket di awan ti kunatiyo nga kasubalit na, no di ket ayat nga talaga nga, kas iti ayat ni Hesus Kristo kariti tao na, nga impaay na jimbiyang na. No di nga ti ayat iti daytoy ket saan nga marukod or saan nga gaputa da naaramidan da so nga ayaten met no di ket unconditional di nga ayat nga ipaay iti no mga tao or pada nga tao. And then di iti pagbasaran nga ayat ni Apo Dios nga adda kanya tiyo ti iparwar iti dadto mga tao. Dagiti apostles iti itanggon daw ay talaga nga ipakita dati na pudno nga ayat damit iti dadto mga tao. Kasi dagiti saan nga namati, insyaran da iti sao ni Apo Diyos, iti kinapudno, nga ni Hesus Kristo laing ti mga isalakan, ni dapat patyan ti amin.
nga ni Hesus Kristo laing tinatay di krus Kalbaryo nga nang karog ti basol tayo. Siyempre JJ ayat na para di saan nga namati nga share ti gospel good news kadakwada ti sutipan nakabalin ti Dios nga mangisalakan kadagiti saan nga namati. And then igipan nga namati impakita da babaen iti fellowship panagkakadwada no basahin ti hul nga acts na ipakita talaga met di ko natin nga ayat nga tapno iti ayat da itong galmaysa nga mang paneknek nga isuda talaga ti adalan ni Hesus Kristo. Saan nga conditional nga ayat? Nga no mayat ti tiyempo, santo ada ayat na nulikat amin nga gundamay, napudno na tayo ti panagayat ka ni Apo Diyos. Siyempre, kanya tayo dapat makita kayo diyan. No, daduma pa yung nga no, adalang ti saan nga nasayat nga mangyari, awanin na po kayo ni simbaan. Kasano nga ko natin yung adalan ni Hesus Kristo Yekas diyay. No, mayat lang ti makan, santo ada. No, dikat amin nga gundamay dapat maipakita nga da talaga panagayat na kani Apo Diyos ket maipakita diay babaen iti panagayat na iti dadtong mga tao. And then may sapay nga isuro ni Hesus Kristo pudno nga adalan ti John chapter 15 verse 58. No agbunga kayo iti adu may daydayaw ni Amak ket iti kasta agbalin kayo nga adala. My Father is glorified by this, that you produce much fruit and prove to be my disciple. Daytoy, ket isuro na about kani Jesus Christ, actually, nga isuro na di puun ti ubas, and then ni Apo Diyos di mga aywan. And then ti mang parwar, kali di mang taraon iti sanga, ti paset, or mang parwar inyay kasapulan ti sanga, ket jay puun. Ngano sa dinuket ni Hesus Kristo. Sa tisur na iti John chapter 15 verse 58, no agbunga kayo iti adu, maidaydayaw ni Ama. Tipod no nga adalan, kat timang bigbig, nga ni Hesus Kristo ti paggapuan ti amin. Ta isuna di gumapo, nga adda ti maaramidan tayo. Saan nga sarili nga inaramid tayo diay? No diket ni Hesus Kristo inusap ta tayo, tapno rumwar. Kat ibaga tayo, nga ni Apo Diyos laing ti maidayaw, kasi awan ti sarili tayo nga naaramid. No di gapo ka ni Hesus Kristo, gapo iti Holy Spirit, nga adda kanya tayo. Saan kat nga, siyak nangaramid diay, siyak ti nagbagkat diay, or siyak ti nangaramid. Mapapan nga di dayaw, mapan kanya tayo. Ngan tipod no nga adalan. Ti kayat na nga maidayaw ket ni Apo Diyos laeng kasi naawatan na. Nga awan pulos ti maaramidan na or awan ti kabailan na no di ket nagapo ka ni Apo Diyos amin diay nga makuna nga ti puun ti ubas nga ni Hesus Kristo nga gumapo nga agbunga tayo. Ngarod, rumwar di bunga tayo gapo ka ni Hesus Kristo nga isu ti mang supply kanya tayo nga rumwar. Dati lang inusar na tapno rumwan niyay. Awan ti ipanakkel tayo. Di bunga mit laing kit saan mit nga kuna tayo nga siyak ng bunga niyay. Saan? Ni Apo Diyos. Ti gumapo nga tapno ikas takit maadna. Ngarot ti maidayaw ijay amin nga maaramidan na ni Apo Diyos. So no makapagsuro tayo man or mapan tayo man iti mission field or ada aramidan tayo nga iti simbaan, kadagay na mati, nagited tayo, kasyay. Madito nga ipaga nga, siyak na ngaramid, nagiteda, siyak tinapan, nag-mission. Kasi, kunay, napan tayo nag-mission, ngem, tigumapo, nga nakaapan tayo, ket gapo kani Apo Diyos. Parabon ni Apo Diyos, kanya tayo di ay, ket iso na maidayaw. Nga di adalan, timang digbig, nga ti agtrab-trabaho kanya na, ti amin nga maaramidan na, ket naaramid, gapo kani Apo Diyos, awan kanya na tidayaw. Awan kanya tayo tidayaw. No dikat ni Apo Diyos laing ti madaydayaw, nga awan iti sabali. Ngaron, iti hul, nga Book of John, ket halos discuss ni Hesus Kristo about iti kinasiasino na. And then, maipakita launay, iti kinasiasino ni Hesus Kristo. Ngaron, no kahit tayo tiyagbalin nga dala ni Hesus Kristo, di kahit tayo natin isuti masurot or agtalinaed tayo kanya na. Nadalan tayo iti saw ni Apo Diyos nga iso pagpasaran tayo iti aming nga pinapudno, iti panagbiag tayo, and then gapo ka di ka ni Hesus Kristo nga patyen tayo, iso ti rumwar, iti panagbiag tayo, iso ti mabigbig, iti tunggal may sa kada tayo.